kolam ikannya. Sekarang aku mau ke taman burung. Yuk, kita ke taman burung yuk. Teman-teman, ini namanya burung gilang emas. Teman-teman, ini namanya burung flamingo Eropa. Ada kolam ikannya. Kolam ikan. Tapi jelek banget kan. Teman-teman, ini namanya burung gajah mahkota. Kalau makanannya ikan serangga dan ini adalah ikan dan serangga kecil dan cacing.
Kembali lagi dengan Karina Sila. Aku melihat burung kakak tua besar jambu kuning. Teman-teman, ini namanya burung elang ikan kelapa abu. Teman-teman, ini namanya bangau tongtong. Tuh.